Nihin kan miphun rian a hlei in nangmah le keimah kan rian mah le mah nunnak i laknak zeitindah kan zorter lai i zeitindah kan doh lai timi kong he pehtlai in bia i ruahnak caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thang ṭha ko seh. Kan hramthawknak ah HBA Youth kan chairman Reverend Dr. Ceu Sang Kung thla a kan campiak lai. Pathian a nungmi kannih vialte kan Pa, tuzan lei caan hi a voikhatnak HBA mino hruainak in kan ram kan miphun chungah mah le mah nun i laknak he pehtlai in nunphung lei in biaknak lei in sibawi lei in chungkhar lei in hmuhning kapli in chim biaruahnak caan kan thok cang lai. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Kan ram kan miphun caah ṭhahnem santlaimi biaruahnak siseh law hika hmun ah rak i telmi pakhat cio kan ca zongah a thar in nangmah dawtnak thuk chin kau chin a kan hngalhtertu le kan Pathian cuticun hmailei kan ram kan miphun nangmah dawtnak chungah kar kan hlannak ah bawmtu ṭha bik ah cang ko seh tiah haltu chimtu na fale nunnak dihlak le kan caan kan program dihlak na kut chung ap in lawmhnak he Jesuh min in na sinah kun in thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Thla kan campiaktu kan siapa cungah kan i lawm. Tuzaan mah le mah nunnak i laknak, bia i ruahnak hmuhning kan mipi sinah online in a rak kan zohmi kan Chin miphun kan hawile sinah atu ah a ṭhumi kanmah hi kan si. Tuzaan ah biaknak lei in siseh, nunphung lei in siseh, innchungkhur khar lei in siseh, sibawi lei in siseh bia kan i ruah hna lai. Biahaltu ah atu lio ah HBA ah zu secretary ṭuan liomi keimah Van Tling Thang le Biahaltu ah keimah Pastor Lian Tin Sang Zion in ka si. Tuzaan bia kan ruah hna dingmi kan sia siamah te theihternak ka van tuah ta lai. Hau lo. A hriang a ṭhumi hi atu lio ah Hakha General Hospital ah doctor a kan ṭuanpiak liomi Doctor Mang Biak Kung a si. Hakha General Hospital ah duh seyung auh in atu hi Pathian a rian thiang a ṭuan cuahmah liomi a si. Caan ṭha, caan sunglawi a caan na kan pekmi cungah lawmhnak tampi kan ngei. Cun hika lei ah kan farnu Mai Van Thla Cer Hniang a si. Cercer tiah kan auh. Anih hi Hakha CWO nu cawlcanghnak zongah hruaitu pakhat a si. Culawng hmanh si rih loin atu kanmah Hakha Baptist Association mino kan member pakhat zong a si i a caan sunglawi na caan na kan pekmi cungah kan i lawm. Innchungkhur khar lei in mah le mah nunnak hmuhning amah nih rak kan chimh fian te lai. Ka lei hi a ṭhumi kam bik Lai thil aa hrukmi hi Lai phung kong he aa pehtlai in a kan chimtu ding Pastor Lai Cung si. Amah hi CAC, CACC zung ah rian a ṭuanmi a si. Literature and Publication Secretary ṭuanvo a kan lakpiakmi a si. Hakhatar Baptist Church in kan pastor a si timi te kha theihternak vun neih ta kan duh. Cun hika zawn i angkinak aa hrukmi hi Pastor Than Sang Awi a si. Amah hi CCU ah lecturer a kan ṭuanpiakmi a si. OT lei biakam hlun lei pehtlai in Pathian bia cawnnak ah kan chimhpiaktu kan saya pakhat a si. Caan a kan pek khawh caah kan i lawm tuk ti kha kan saya te cungah vun chim kan duhmi si. Pakhatnak ah nihin ni ah atu lio ah kan tonmi khattelei holh kan chim cu a lar ngaimi kan ti lai cu kan mino hna si zong tampi nihin ni ah kan ton cuahmahmi mah le mah i thahnak Mirang holh kan hlan cu suicide te kan ti khan kan lungfiang bik lai i kan vun hman ṭheo te lai i hi kong he pehtlai in tuzaan ah bia ruahnak biahalnak tete a si zongah pakhat le pakhat kan ruahnak kan hmuh ning tete hmailei kan ram kan miphun ca ṭhahnem hnga maw santlai hnga maw tiah hi kong he pehtlai in a biapi ngai tiah kan ruahmi tete kha kan vun chim lai. I pakhatnak bik ah minung pali a hlei tein kan ruahpiaktu dingah kan sawm hna i kanmah. Lai phung kan nunphung he aa pehtlaimi si zongah biaknak lei a si zongah innchungkhar lei a si zongah cun sibawi te lei in ngandamnak lei kong he aa pehtlai in a si zongah hmuhning tete kha halnak si lai i pakhatnak ah tlangpi deuh in khan kan chim hna lai i hi mah le mah i thahnak suicide kong he pehtlai in hin zeitindah sibawi te nih nan hmuhning sibawi te lei nih hmuhning a si timi kha vun chimnak si lai. Cu dih in cun biaknak lei nih tah suicide he aa pehtlai ning hmuhning te kha an chim lai. Cun innchungkhar lei nih hi suicide kong he pehtlai in an hmuhning te kha a tawinak tete khan an vun chim ta lai. Cun kan nunphung kan Lai nunphung nih tah zeitindah an hmuh timi te kha an hmuhning tete kha anmah le a khel zawn cio tein khan an chimnak caan te kha vun si ta rih lai i kala hin sibawi lei ngandamnak lei pehtlai in minung kan thinlung umtu ning a si zongah dangdang pehtlaihnak kha vialte a hmuhning te kha an vun chim ta lai. Hi mah le mah i thah timi hi mah khi zin tala medical terminology in cun suicide kan ti mu. Suicide kan ti tikah hi a tam bik cu mentally illness thinlung dam lonak tam bik ah chuakmi si pakhat. Mah cun alcoholism, drug overdose kan ti lai mu. Si ṭhalo khat hi sining leng khi a tam tuk hman ruangah hi a chuakmi zong si. Cun hi a dangdang social factor a ngaingai tak cu suicide timi hi mah le mah i thah timi multifactorial causes si a ruang tam tuk. Hi si tikah cu thengmang kha thengmang timi he vun sawh ding khi har ngai na tin kan community ah hi zatlang nun ah tam bik hi ti hin a si men lai. Cun aa thatmi sining le khizin history kan zoh hna tikah mentally thinlung lei damlonak le hi din ei hmangmi doh hi amah sibawi lei kan hmuh ning si. Ngai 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 ti cun mah bantuk suicide tuahmi hi ni cu cozah zung rian ṭuanmi kan si te mu. Cozah lei zong nih a duhmi si lo. Hi bantuk mah le mah thah i nawn timi hi a ngaingai tak cun kawl holh ka khin cu ni hlan pah ve ko lo mu. Hi tlamtling deuhnak ah Mirang holh zong kawl holh zong Lai holh zong CACC hi kan palhnak yang pah lengmang ko lo. Mah kha si pi hmuh pi dang um ve. Sual phawt khawh si ma he. A thi cangmi kha. A thi cangmi zong a thi rih lomi cheukhat cu khi pakhat khat si an din hri in ok an thi hlan deuh te ah hi kan va chanh manmi hna sibawi lei um kho khim zong kha sual phawt khawh i tazacuai khawh si. A thi cang belte khi cu khi tazacuainak a va thihpi beh ko le zeihmanh san tlai lo. Kana bia kei hi pakhat hi si khi si ṭhalo ka ding ha si ṭhalo ka ding i ka thih hlan deuh hrawng ah sibawi pakhat nih a kan hmuh manh nung phan a kan hmuh a ka chanh manh si cun ka dam ṭhan tikah taza kan cuai ko lai. Um khat thong thlak khawh si. Khi mi phun tete khin kanmah sibawi lei zong nih ngandamnak lei zong hi cu thil ṭhalo tak atu hi WHO zong nih vawlei pumpi ah hi hi a buaipi mi si ve. Hi public health problem an ti mu. Zing ti mipi hi ngandamnak lei he hi zawtfahnak lei he suicide i tuah hi biapi ngai a chia i tu hi tawrel cuahmah lio si. Lei pumpi ngandamnak zong nih kan ti le hen tu mu. Hi si mah sibawi lei zong ngandamnak lei zong hi hi kan thinphang ngai kan buaipi ngai ve te lai. Lawse cu lawse cu hi bantuk phun hi hi suicide i tuah timi hi sibawi te le hi kan duh lo tukmi thil si ko na ti emotion pakhat i thil a rami si tikah community le a dangdang religious kan ti le mu biaknak lei i bawmh hi zeitindah kan tuah khawh ah ṭhat lai timi te kan saduhthah ngai si kan damnak lei zong nih cun. Kan i lawm. Biaknak lei nih tah zeitindah kan hmuh timi te kha tu bantuk te khan tlawmpal te tlangpi te khan na vun kan chim kho tal. Lawmnak tampi ka nei. Biaknak lei kan ti tikah a huap a kau ngai. Cheukhat biaknak nih cun mah le mah thah zong kha a pawi ah chia lomi zong an um. Cun cheukhat Khrihfa cheukhat biaknak Khrihfa kan si ah Buddha kan si ah mah le mah thah kha an doh ngai, an duh lo ngaimi pakhat a si. I mah le mah thah hi biaknak lei mit a hlei in Khrihfa lei mit in kan zoh si ahcun kan takpum kha Pathian nih a kan ser. A sunglawi tukmi si ti kha kan fian lo ruangah a cang ṭheo tawn ti hi hmuruk cu si ko rua tiah ka ruah. Cun Khrihfa mit lei in zoh a si lai caah Khrihfa mi nih mah le mah thah hi sualnak phun khat ah an ruahmi si ti kha vun chim ka duh. I zumtu hmasa hna nih an hmuh ding kan zoh tik zongah sualnak bak an rak ruah. Cun AD 500 in kum zabu 17 karlak hrawng kan rak zoh tik kan rak kan zoh tik zongah sualnak ah an ruah ṭhiamṭhiam. Cun kum zabu 18 hnu in hmuh ding belte tlawmpal te a van i dang deuh. A ruang cu amah takpum cu amah nawl si ko. Cucaah thahnak dawh a nei ko ti bantuk ruahnak tlawmpal te um. Sihmanhsehlaw a donghnak deuh ahcun a tam u nih cun mah le mah tha cu sualnak si ko, a ṭha lo ti kha an hmuh khawhmi Khrihfa lei mit in an hmuh khawhmi si. Cun a hnu bik ah a hnu bik minung hei ti ko seh, Bill Graham zong voikhat cu cuap cancer a ngeimi pa nih ka temtuar tuk cang, keim le keimah kaa that lai, a ngah maw tiah a rak hal. A rak hal i i that hlah, na pum hi a sunglawi tukmi si, Pathian nih aan pekmi pum takpum si, cucaah i that hrim hlah tiah a rak ti. Billy Graham zong nih a rak duh lo ti kha, a rak pom lo ti kha a fiang. Cun atu i nung liomi Rick Warren zong nih a hmuh ning ah mah le mah thah kha a duh lo, a pom lo. Amah belte cu thinlung hmaan lo ruangah a can a si ahcun cucu phundang a si hnga tiah a ti. A ruang cu amah a fapa hrimhrim kha amah le mah aa thatmi um caah khakha a thluak lei hmaan lo ruang si tiah a rak ti i a tlangpi in biaknak lei nih kan hmuh ning cu Khrihfa lei hmuh ning ahcun mah le mah thah hi sualnak phunkhat si, an doh ngaimi si ti kha Khrihfa tuanbia kan hmuh khawh tawk, kan rel khawh tawk ah a si ti kha vun chim ka duh. Ka lawm. Ti si ahcun chungkhur khar lei nih tah nak i lak hi tindah hmuh ning si hnga? Chungkhar lei in hin vei kan ti lai. Chungkhar lei in cun te mah le mah an nunnak an van i lak ti bantuk cun mah le mah i thah khat lei chim ahcun mah le mah i thah cun lungkuai ngai, lung khi a kekkuai ngai ko. I a ruang hi kan van zoh tikah cun a tawifiannak tein mu mah le mah aa thatmi, mah le mah nunnak aa lakmi hi pakhatnak bik ah khin nu le pa ai ṭhenmi in khin an si tawn. Nain an dihlak cu si lo le nu le pa aa ṭhenmi, cucun nu le pa nih an rak velh khi an ngakchiat lio ah mu an velh lengmangmi, cucun an rak sik lengmangmi mu hro hro cak zong khi si le cu ti. Cucun cun anmah an nu le pa khi ai daw lomi khi an nu le pa ai daw lomi sin a ṭhangmi ngakchia mah mah khi zong khi an si tuah a tam deuh tawn. Cucun nu le pa khi a phunzai tukmi anmah nu le pa nu le pa nih rian an ṭuan i an rianṭuannak a tlamtlin lo ruang i an phunzai Tlokciar tukmi. Oh, tlokciar tukmi kan van ti la ta te cun khakha fale hmai ah he tiah aa ceih phai pengmi khi khi bantuk khi an fale khi hmailei ah an van upat deuh tik an van an ngakchia tein khin khakha an ṭhin ṭhanpi mi pawl zong khin a si tawn e an ti. Cucun a vei ah a paruknak ah cun khi zeitin le nu le pa le fale karlak i mu khi a biapi tiah ka ruah ve mi cu sema cucu nu le pa le fale karlak i pehtlaihnak khi a ṭha lo. Tahchunhnak ah kha nu le pa nu le pa nih hin kan ruahnak ah hin tam deuh nu le pa nih cun nu le pa kan rian hi kan fale cawm, rawl pek, thil hruk ei puan cawk piak, thil mu a herhmi an herhmi cawk piak cun sianginn chiah cucun zeitin le don transportation hei ti bantuk don thla pawl khi kha kan rian si. Kha kan rian kan ṭuanmi pawl khi a tlamtling pah rua tiah kan ruah. Si loin khin fale he bia i ruah hrimhrim cucun chunglei in i pehtlaihnak bak mu i dawtnak a um khi a herh ve ti khin zeikan ti lai mah i mah i a um lo ahcun mah a um lomi ngakchia pawl khi anmah le mah khi an nunnak an i lak tawn ti khin hmailei ah khin hmailei ah mu khi lungzawtnak ti bantuk le khi an lungthin ti ah khin mah ti khi a rak a rak um peng kan ti te mah khi si atu cun a tawinak lawng Si si si. Khin a tam deuh in khin kan van chim ṭhan te lei te. Nu le pa ai ṭhenmi cun nu le pa innchungkhur khar tlawmpal te ṭuanvo sining tlamtlinh lo ruangah fanu le fapa hna nunnak an i la. Cucu mano sinah a si i venh in hal law ta ning law nutling patling zong ai la min um cu. Si ma kha a pe ah khan ka rak ka tial thiam ka rak i tim thiam thiam. Le a ruang te kha kan chim than te lai ma kha cu ka van pe than lu ahcun nai chia ri kai chia ri si si kan i lawm. Laiphung nih hin tah mah le mah nunnak ai lami i fiang deuh van chim si ahcun mah le mah i thah zeitindah a rak hmuh ning si. Atu Khrihfa kan si hlan an i zohkhenh ning, an rak i fimtawl ning, cun zeitindah cu hna chung cu an hmuh hna ning a si. Khuami hna nih tah zeitindah khi an ruah hna, cun an ruak hna tah zeitindah an fimtawl ning a si, zeitindah an i zohkhenh ning, an i tawlrel ning timi tawifiannak chim kho hnga ma? Hal ka sau tuk cu. Alawm pakhatnak ah bantuk in HBA Youth Department nih tuahmi mah le mah nunnak i laknak kongah Laiphung in hmuhnak kong chimnak caan ka hmuh caah nuamhnak tampi ka ngei i tuanvo ngeitu upa nan dihlak cungah kaa lawm. Hika cun a rak chuak khomi nan hawile nan dihlak cungah kaa lawm, upatnak kan pek hna. Online in a rak kan zohtu kan hawile vialte nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Laiphung nih mah le mah i thahnak a hmuh ning zeidah a si tiah biahalnak hi a fawinak in ka leh a si ahcun Laiphung nih mah le mah i thahnak kongah phung a ngei lo. Lai tuanbia, Laimi tuanbia kan zon tikah, kan zoh ṭhan tikah mah le mah aa thatmi tuanbia kan hmu kho lo. Cucu ka hei ruahmi cu Laimi hi mah le mah aa thatmi miphun kan si lo ti hi kan tuanbia in kan phung in kan zoh tikah kan hmuh khawhmi a si pakhatnak ah. A pahnihnak ah thihnak phun hi tampi kan ngei Laimi nih. Mah le mah i thahnak kong i kan chim si ahcun a tawinak ka tlangpi lawng ka chim lai i a hnu ah herhmi khan dikthliar deuh kan rak chim ṭhan te lai. Mah le mah thahnak thihnak kong ah Laimi nih phun hnih kan ngei a tlangpi. Cucu sar thih le pul thih a si. Cu sar thih le pul thih pin lei ah thihnak phun li kan ngeih rih. Cucu pawpi phor an ti. Pawpi phor cu nau cungin a thimi fa an hrin lio i a thimi. Cun ngakchia thlatling lo in a thimi hna. Cun thinghmui zawtnak in a thimi hna. Cu hna cu misilo an ti hna. Cun donghnak ah nu, nulai kungkhih an ti hna i thihnak ah hin nulai kungkhih timi cu a chuahka tein annih hi cu vom nih a seh lai, hrang nih a seh lai timi khi an chuahka tein an theih ciami hna. Cu hna pawl kha a taktak ah hrang nih an seh tak tawn hna ti a si. Samrasi ti bantuk khi sangama. Vom samrasi mi nulai cu kei samrasi. Nulai kungkhih ti khi a si i natein Laimi nih tu ka chim bang khan thihnak hi phun hnih tlangpi kan ngeihmi pul thih le sar thih a si. Pul thih cu thih tluang an ti. Sar thih cu thih hring an ti. Khawn dang maw zei maw pakhat khat ruang i thih kha sar thih tiah an timi cu a si. Sar thih cu mah le mah i thahnak timi hi sar thih chung i a lutmi a si. Natein atu ka chim ka philh lo dingmi cu kan tuanbia ah mah le mah aa thatmi miphun hi an si lem lo ti kha langhter ka duh lengmang mi cu si i zawtnak tel lo in pakhatkhat thingkung cung in a tla, lung nih a nenh, cun ti chungah a tla hi bantuk pawl pakhatkhat khawndennak ruang i a thimi hna kha sar thi an ti hna i cu thih hring an ti. Pul thih timi cu hlan lio ah hin zawtnak hi a rak um nain zei ruang ah kan thih ti an rak hngal lem lo. I zei ruang kan thi tin hngal lem lo i lufah le pawfah le tlangrai le cu kha zawtnak phun zei zawtnak kan thi ti kha an hngal lo. Kha thih tluang an hei ti ko. I kha bantuk pawl kha fawinak cun pul thi kan hei ti hna mi kha an si. I pawpi phortu cu nau ngeihnak cun a thimi a si. Ngakchia thlatling lo pawl zong hi an chuah ka ti an chuah vun chuah bai thlatling lo in a chuakmi le a thimi kha an si. Cun thinghmui zawtnak cun nulai kung khih timi kha a si. Hi sarthi atu velo an i vui ning le an hmuh ning hna kong vialte kha hei chim dih lo lo lai maw? Hmu deuh an Mi zapi nih an hmuh ning hna kong si a fawinak in dang mah pawl kan chim lo si kan cu. Oh oh. Nak kan khan a caah khan sar Laimi nih khamnak an hmuh ning cu mah le mah i thah timi hi Laimi phun chung nunphung ah hin rak ummi a si lo. Kan hei zon khawh bikmi cu atu nangmah le keimah chan in hin chan nga hrawng ah khin thihnak mah le mah i thah timi te khi a rak um. Cu chan nga lio hrawnghrang i a cangmi thil kha Lai phung a si ti kan ti kho lo. Cucaah cun mah hnu in mah a thimi hna pawl sarthi in an tuamhlawm hna ning le an zohkhenh hna tu ding cu sarthi phun phun dang deuh in khan an tuamhlawm ve mi hna kha a si. Cucaah cun Laiphung ah hin mah le mah nunnak aa lami miphun kan rak si lo. Si, okay, kan i lawm. A tawifiannak in an van chim dih cang i atu cu kan pahnih in kanmah kan herhmi tete kan van in hal hna lai i kan duhnak paoh kha kan van in hal ko hna hnga. I a pakhatnak bik ah biaknak ka van hal lai i kan Baibal chungah hin mah le mah nunnak aa lami an um hna maw? Si, kan Baibal ca chungah hin mah le mah nunnak aa lami an um. I mah le mah i thah aa tim nain an thlauhmatmi zong an um. Cun biakam biathlam lei ah sorry biathlam lei ah hmai lei caan ahcun mah le mah aa that ding an um te lai ti bantukin a chimmi zong um. I a fiangmi cu minung pasarih Baibal ca chungah aa thatmi an um. A dihlak in an minung ka van chim hnga ma? Tawifiannak te cun van langhter law kan lawm ko hnga. Siseh, minung pasarih an si. Pakhatnak hi siangpahrang Saul a si. I cheukhat ahcun Philistine mi nih an thah ti bantukin aa ṭialnak zong um. Cun Amalek mi pawl nih an thah ti zong in a chimnak um. Cun Pathian nih a thah ti bantukin a chimnak zong um. Asinain hmun hnih ah kan hmuh khawhmi cu amah le mah vainam kha a bawh khuh i a thi tiin kan hmuh. Cucu siangpahrang Saul a si. Cun Saul siangpahrang a ralthuam a putu hi amah le amah aa that ve. Saul amah le amah aa that dih hnu bakah amah le amah kha aa that ve ti kha kan hmuh. Cun Ahithophel an ti i cu zong cu amah le amah aa thatmi si. I anih hi hri in aa awk. Cun siangpahrang Israel siangpahrang panganak Zimri an timi pa zong hi amah le amah aa that i mei in aa duah ti kha kan hmuh khawh. Cun kan theih ngaimi Judah Iscariot zong kha amah le amah aa that ti kha kan hmuh. Cun Abimelech zong hi amah le amah aa that ṭhiamṭhiam. Cun Samson, Samson zong hi amah le amah kha thah cu aa tim lo natein midang a thahnak hna ah amah kha a thih ve tikah amah le amah aa thatmi ah an ruah ve. Cucaah tawinak chim ahcun Baibal chungah hin minung pasarih pasarih bak aa thatmi an um ti kha a lang. Si kan i lawm. Ti si ahcun tutan kan miphun sinah a tlungmi kan Chinram nih kan tonmi Laimi nih kan tonmi hi a thu san lo tuk ti kha a van lo hnga cu Bible ah rak um cia cangmi si ko caah Bible kan zul ti hna khi sual hnga ma? Bible kan zul ti cu a si lem hnga ma? Si ti si ahcun Bible chung zongah mah le mah nunnak ai lami minung pasarih tiang na van langhter i kan i lawm. Cu pasarih cu tah Bible nih zungzal nunnak kong ah hin zeitindah hi hna pasarih hi a hmuh hna ning a si. A fawinak kan chim si ahcun siangpahrang Saul hi zeitindah a hmuh ning a si. Makha cu khi tahchunhnak ka van lak bia. Cun Judah Iscariot hi tah zeitindah a hmuh ning a si. Zeitindah hi nunnak ai lami hi sawsawh khin ma a ruah hna zungzal nunnak tiang hna khin tah aa pehtlai maw timi na kan chim kho hnga ma? Ka lawm. A dang minung paruk kong kha cu an thih hnu kong kha an chim lem lo. Bible ca nih ka hmuh tawk ah Judah Iskariot betel hi cu a chim Bible ca nih. Jesuh Khrih hrim zong nih a chim. A nu paw chung hmanh rak chuak hlah sehlaw a ṭha deuh lai ti bantukin a chimmi zong kha kan hmuh khawhmi si. Cucaah Bible ca nih a dang kong a chim lo natein Judah Iskariot amah le amah aa thatmi a hmuh ning kan zoh tikah kan va chim kho tuk lo natein ṭhatnak lei lam cu a panh lai ti cu ka ruat lo. Nangmah nih tah zeitin na ruah ning? Keimah ka hmuh ning zongah mah le mah thah cu a kan sertu zei rel lo. Cun kan nunnak a sunlawi zia a hngal lomi kan si caah cun nawlbia pahra chung zongah lainawn lai va nawng hlah ti um caah mi dang va thah zong kha lainawn mah le mah thah zong kha lainawn si caah lainawn hi cu kan Bible nih cun a duh bak lo ti kha kan ka hmuh ning si ve. A duh bak lo si i a ṭha lo na van ti tikah khan cu a ṭha lomi cu zeidah ṭha lo? Zeicah ti khan a ṭhat lonak? Siseh ka lawm. Nunnak Pathian nih sermi Pathian nih pekmi nunnak mah le mah lak kha a ṭha lomi cu si ko. A ruang cu Pathian nih hi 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 tikah hin anih pa hi anih nu hi thi te seh tiah caan a kan khiahpiakmi um. Cu caan kan khiahpiakmi cu lonh ciammam in kanmah nih Pathian kan chaw kan hei ti ko seh. Cucaah cu thil ṭhalo a si. Ti kha vun chim ka duh. Cu thil ṭhalo a tuahmi atu thil ṭhalo a si na ti tikah tim cu thil ṭhalo a simi i an covo ta. Zumtu kan si caah khan khi a biapi ngaimi si caah khan a ṭha lo na ti cun ka rem sasai lo na ti hna tikah khan cu rem sasai lo a ṭha lomi thil i a phichuak zong kha na hei hmuh khawh caah si lai cu cuti na hmuh khawhmi te cu. Ka lawm. Judah nunphung kan zoh zongah macun Khrihfa tuanbia kan vun zoh zongah mah le mah thah a pommi an um lo. An doh dih. Phundang kan chim cun sualnak ah an ruah dih. Cucaah an thlarau a kalnak ding bia a ceihtu cu kan si lo. Sihmanhsehlaw zumtu mi hna hlanlio zumtu mi hna an tuanbia kan zoh tikah an hmuhning kan zoh tikah Bible kan rel tikah mah le mah aa thatmi hi cu khat lei kam deuh ah kal dawh tan si ko. Khat lei kam deuh ah si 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 kan i lawm. Kan van hal than te lai i kan doctor pa ka van hal ta lai. Atu kan doctor pa nih khan mah le mah nunnak i lak hi doctor te lei zong in a dangdang zong in kan cohlang hna lo ti kha a chim. Hi dantatnak zong kan i pek si ti kha a chim. Siang ka kai lio ka theih ngai. Kan siapa nih Khrih ai awk mi nan um ahcun siang kan phuah hna lai an rak kan ti. I mah ti si ahcun keimah ka theih tawk ah khi ka hngalh tawk ah sibawi te nih hin nan duh lo tukmi thil nan tuahmi um rua tiah ka ruah. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun Mirang nih cun mercy killing ti kha si. A zaw a fak tuk cangmi zoh har in a ummi kha si chunh kha si ko rua. Cucu nanmah doctor bak nih khan tuahmi si rua. Cu ka palh si le ka ngaithiam u law mercy killing ti kha um caah a um caah khan dai tein a va um khi a va din khawh nakhnga ding caah cun a fawinak kan chim si ahcun si zongah betadine ti mikhi pawl zong khi betadine hna zong ka chunh khi si. Mikhi pawl hna khi a van si hna tikah a fawinak mercy killing ti hi a ummi a si. Kannih Khrihfami ah cun mercy killing ti hi a theih lawng kan theih natein kannih nih khan cun a fawinak kan chim ti ahcun Pathian nih a caan a za a timi a rikhiah ahcun nun pe si chunh zongah a rikhiah chungah cun san a tlai lo. Zeitluk i zuam zongah san a tlai lo ti kha kan cohlanmi a si. Cucaah cun mercy killing zong nan tuah ko ṭung cu zeitindah sining si timi te kha. Khi mercy killing khi cu kanmah sibawi te khi zin te le ruahnak le khi bawm ning pakhat lawng cu an tuah theng le ti cu ka zum lo sibawi pakhat nih. Mana bia Minung pakhat a zaw tuk, a fak tuk i in tuarmi minung khi khi a chungkhat nih kan zoh kho ti lo. Phungphai maw? Khi a cei tuk cang, in tuar tuk cang i khi ruahchannak ngei theng si ti lo i oh tu man phungphai ti lawng khin an va tuah cun va tuah sual men le na ti sibawi tam deuh nih cun khi cu khi an tuah theng la lo. Si killing khi cu kamah khi zin te lai lo hring ah um lo. Oh, nanmah nan ṭam hrim Si si si. A va si sual hmanh ah khin a va si sual hmanh khi min phun a va si kho men na tein khin khi min phun kha um lo. Si siah cun kan i lawm. I atu ah khan na van kan chimmi tuan deuh ah khan emotion pakhat cun over drug dust kha na van ti tikah atu i kan kom hawi mah le mah nunnak ai lami hi khi over dust a hmangmi nak hmanh in lungfim taktak kan bochan taktak mi hna an si hna. A tlangpi in pakhat. Cun a pahnihnak ah emotional tiah na van ti tikah khan cu emotional ah hin atu kan nih zong emotional kan ngei dih hna cu. Atu ka van rat lai zong emotional hi tam ngai cu. Tam ngai. Cucaah cun i lawmh i emotional ah hin i lak am fawn lo. Cu tikah zei bantuk emotional stress ti tikah le stress le kan ngei cio hoi ko. Khi khi si ngeih cio cu si ko na tin khi minung khi thil pakhat khi zein te le respond kan pek dan kha lo cio lo. Khi khua ruat kho deuh le phungphai maw pakhat khat deuh thil a tuaktan kho deuh mi pawl nih khi thil pakhat an mi khi respond an pek mi le khua ruat kho deuh lo mi kan te lan maw respond an pek dan kha lo lo. Chikkhat te ngaihchiatnak fak tuk i tuar i vawlei dih dong bantuk nih khan sa min um a ruat mi. A lu fah cet lo tuk nun ka fuam ti lo te phungphai maw nungak tlangval khi a ṭhen ruangah fak tuk i khi zin te le khi tuar ruang i khi a dang khua tuaktan khawh ti lo mah lawng te khi pehtlai in tuak zeihmanh in khin khi hnemhnak khi hmu ti lo phungphai in khin thil pakhat khi ka khap lawng khin kalpi ko. Oh mah khin kalpi mah khin thil ṭhalo kha motor lengmang mi si dika cu a biapi lo cu. Mah cu si ahcun thil kha pat khat lawng in an tuak i an ruah tikah cu an ruahmi cu an thri phungphai khi a va cek hnga maw? Thri ca si lo. Khi nun huam ti lo depressive kan ti maw? Khi khi seh yoga kan ti ko lan ta lungzawtnak mun phun pakhat khi an khan sai a ha khi fahnak pakhat khi an tuar fuam ti lo nun ko fuam ti lo ti khin vuk ti thil an va tuah sual mi khi khi vai tha si zong man va ding hnga maw khi zong man ne ok hnga ma cun namte zong man khi an i sawh hnga phunphun khi suicide timi cu si kho e khi poison zong phunphun hman khawh si khi min tu phun thil pakhat khi khua an va ruah sual mi te a va cang sual mi te khi si ko a ngai ngai tang mah caan karlak te ah khin Bible ca te hna khi an ca khin tlang kha rel hna sehla a kham khawh bak hna ti ka zumh kei ka ruahnak cun kham khawh mi preventable si suicide timi hi khi zin te lai khi Khaukhih cu si lo. Si lo khaukhih si hlah kham khawh mi pakhat si zawtnak pakhat phun hi zong a pehtlai lo. Pehtlai hlah. Zawtnak pakhat he suicide mah le mah that hi zawtnak pakhat si selaw si ṭha bik cu zelam Pathian bia he si ko. Minung pakhat a lung a dongh tuk lio ah hapo ka hi hapo kan kan tong bal cio ko men lai a dih dongh dengmang tiang tiang i khi lungdong mi pawl mu zim minung hna nih an kho hna lo. Na lung a dongh tuk na ngaih a chiat tuk lio i wala na dam lio i na duh tuk mi na ngaih fom tu na hla ngai le na ngai fom la lo. Na duh tuk mi nungak han zoh law na zoh fom la lo. An hem kho la lo. A thaw tuk ti na theimi rawm han ei le na dolh kho la lo. Si, siah Mah kha si khi bantuk phun vialte hi ṭhatnak si kha cu Pathian bia lawng Si, kan i lawm ti si ahcun Bible lei nih khan Bible chungah hin mah le mah nunnak i laknak i thahnak kha a um. I kan Lai phung ah khan cun okay, a um lo khan khi a rak si. Cucaah cun hi sibawi lei hin tah mah le mah i thah timi hi a um maw? Sibawi lei hi cun mah le mah thah ti cu hi um. A um, okay. Sibawi lei cu um. Ya cu an i thah peng cu han deuh tein thah peng. Mah kha ca khan cawn chih si cu. Okay. Ti si ahcun mah le mah thah cu a um. Ti si ah zei bantuk pawl khi dah mah le mah ai thatmi cu nan ti hna? Oh tunai ka chih ka vun chimmi. Hri ai awkmi. Hri aa awkmi hi a saih dingmi poison maw poison dingmi khi zin ti lai ti chung a zuang hi ti bantuk khi thingkung cung a zuang hi ti bantuk phun maw ma cun a dangdang namte aa sawhmi a thri aa chahmi hi ti bantuk phunphun um multifactorial causes kan ti kan nih cun a dih ka tlang cu mah deuh cu si ko. Ti si ahcun mah le mah thah cu mah khi pawl kha a van si tikah atu kan nih i kan va phak khawh lo maw si hnga maw kan va ruah khawh lo dek a si hnga tlawmpal te zu a van ding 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 a thimi khi tah mah le mah i thah si mah le mah i thah si lo mah kha cu khi zin te lai tunai kan upa nih chim bantuk phun in khan pul bantuk phun mu khi zawtnak pakhat ruang disease pakhat ruang khin kalmi khi si mah kha cu khi zin te lai a duh zong duh lo zong ah a thi le mah kha cu mah le mah a thah timi cu thih a duh ruang ah a that mi si zawtnak a thih ah khan cun a duh zong duh lo zong ah Pathian nih a caan za cang ti cu mah zawtnak ah thi te ding khi si. Ti si ah zu a dingmi cu ding hlah selaw a thi lai lo cu. Thi hlah. Oh, mah ti si ahcun a din ruang ah a thihmi a si caah khan kuak kan zuk kan cuap ka rawk i Si si cu nih cun TB le a dangdang pawl kha a van kan ngeihter tikah Mah kha cu zu a dinmi cu secondary causes an va si lang hai kan ti lan indirect zu a va din ruangah a thin hna a va rawk hnga maw hi a pupi hna a va rawk hnga a dangdang hi cancer hna a va si hnga mah cancer ruangah a va simi kha cu hi suicide te khin si lo suicide tik cu accidentally hi attempt a tuahmi khi maw thih thih kha mah khi attempt tuah khi suicide duhnak. Okay. Sia cun zu ka din ahcun ka thi le ti an theih ko nu bui an an din mi khi ta. Mah kha cu zeitik dah ka thih le timi kha an thei lo. Ka thiam ko lo mei. A va thi te ding ca theih ko zeitik dah ka thih le timi aa thei lo. Atu hi suicide kan timi cu atu hi thi ning timi aa theih ruangah tuahmi kha si. Mah kha si. Si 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 si. A va thih ding hman kha a thihnak ni le caan kha amah te aa va thei kho lo. Suicide kan timi mah le mah a thah timi cu atu hi thi ning ti phok nih khi vun thi vun i thah thil pakhat khual vun sual kha si. Cheukhat cu ngandamnak cang pen din cu zu cu mu. Vai atu i zei ruang ah dah suicide kong a khan mah le mah i thah timi hi zei ruang dah a can a chuah chungkhar lei pehtlai ni ni ah a buai ngaimi si. Cun Laimi kan i cawnpiaknak ah hin tulio kan holh cun CE lei mit zong tiang te family kha a biapi tuk caah chungkhar kan i cawnpiak ning hna hi a derthawm tuk sual maw chungkhar lei khel in tah zeitin a rak i thok ning si a chuah ning cang si timi te khi na kan chim kho hnga ma? Mati van chim ah khin te vei in khin van thok ah ṭha le mah le mah aa thatmi pawl khi zei bantuk pawl khi dah an si tawn timi khi kan van ti le tunai siapa nih khan cun siakung nih cun mah le mah i thah ning cang a van kan share cu mu mah le mah i thah ning cang kha tampi kan van theih i mah le mah aa thatmi pawl tawn hi zei bantuk te an si hnga ti kan van zoh siu le te tahchunhnak ah hmasa bik ah siapa chim bantukin a lung hmaan lomi khi khi zawtnak a rak neimi lung khi depression kan ti le ta te kha bantuk khi an si tawn. Cun pahnihnak ah an ngakchia lio tein namneh a tongmi khi bully a tongmi pawl khi mah pawl zong khi an an i zei kan ti le an i an i khon an i khon an i khon i mah cucun an upat hnu ah khin khi khi ni khin an ṭhih peng hna kan ti le ta te ya ma kha rak si hnga lo ya matin ka rak ti ve hnga lo ya matin a rak ti hnga kha pa kha nu nih khan zei ruang dah matin a rak ka bully hnga timi cun mah si tawn cun vei ah kanmah kan theih tawk maw cun tlaih an tlaihhrem balmi nu pa ngakchit lio ah maw silole upat hnu zongah an tlaihhrem tikah khan mah pawl khi anmah le anmah nunnak an i lak tawn kha mah pawl khi keimah ka theih tawk cucu a tampi um rih lai cu mu mah le mah aa thatmi khi cucun zu a dingmi zu a ding i voidang ah cun a ding peng ve ko natein tutan lawng ah hin a zeidak a van um timi khi i ruah loin hri aa awkmi zong cu kanmah pawngkam an van um tikah khan ti le hri zei aa awkmi pawl a myosa kan van zoh tikah khin khi kan van hmuh khawhmi cu tahchunhnak ah sia sia siatling le sia hi nan ngaih nan lungruh caan ah khin zeidah nan tuah timi khi van hal kan duh hna i mah cu cu van ka phi ta u van nan lungruh caan khin zeite dah nan tuah pahnih te lawng ka chim chung u. Siatling nih makha a tuah lengmang mi si vun chim ta lai maw? Ka lung a rawh caan le ka ngaih a chiat caan ahcun Tak na chim la mu. Khuaruah awk hi ka thei lo i ka it. Cun teh. Thla hna ka ngai. Hla ka ngai. Pakhat te van chim rih pathumnak seh. Cun a donghnak bik ahcun ko seh. Van chim ko, van chim ko. Mi pakhat khat he ma bia nan i ruah? Oh, pakhat khat he takhan bia kan i ruah. Okay. I mah kha ka ti duhmi kha si. Le atu family kan timi cu kan rak zei kan ti le family timi chungkhar timi kan rak sinak cu Pathian nih a rak kan sermi si cu mu. Pathian nih chungkhar nu le pa kan ser cun fale neih ding amah plan bak si. Le chungkhar kan simi zong hi a plan ning tein si. Le chungkhar khi zei ca dah si hnga ti khin tampi nan ruat tawn hnga dek. Chungkhar timi hi vawlei cung ah hin zei ca dah kan rak si hnga, u le nau timi hi zei ruang dah kan rak chuah, khi a dangdang cio zong rak chuah kho ding cun muisam zong lo lem lo zong khin rak chuah zong si kho men ti khin ruahnak tampi van ruah khawh si. Le mah tikah chungkhar timi zei ca dah si ti cun i dirkamh ning rak si. Tiah khin keimah ka hmuhnak si. Pakhat le pakhat kan ngaih a chiat caan ah kan i dirkamh ning, kan thin a hun caan ah thazaang i pek ding mu. Khi cucun kan lung a dorzor caan ah thazaang pek, kan thinhun caan ah i khi i hnemh i mu kha na thin ṭhum hi ti i ti ding mi kha khi chungkhar kan rak si nak ding i kan rian ngan bik a si tiah khin ka ruah. I kha tuna i a mah le mah nunnak aa lami pawl kha van zoh hmanh usih mu, van i zoh usih law bully a tuah lengmang an rak a rak hmang khi zeitin ti le namneh a rak tong lengmang mi ngakchia te kha a van upat tikah a nunnak aa la. I tahchunhnak ah van chim sula khi vawlei cung i minthang bikmi Linkin Park timi i hla sami pa khi amah naite bak ah amah te aa that an ti cu mu. Le zei si cu an nunnak kan zoh tikah an ti a tuanbia kha ngakchia lio an rak bully lengmang mi si, mah le khan an rak tlaihhrem mi si. Le mah kha a upat tikah khan hla pakhat zong a phuah i khi zei kan ti le ka ti ka taksa khi kei ka vun chungah hin mah pawl khi a um te khi a philh khawh lonak kha si. Kha tikah khan zei si cun khi zei kan ti le kha peng kha a ruah tikah a celh lo ruang khan amah tein aa that ti si cu mu. Le kha kha a ruang kha a bik si lem lo zong khan pakhat ah aa tel tiah khin a van i theinak si cu mu. Le ngakchia an si lio ah kha zei kan ti le an nem neh hna cucun an rak tlaihhrem hna cu si lo le khi atu lio i kan rak theih lo tuk nain a rak si tukmi sexual harassment an ti si lo le sexual abuse kan timi pawl khi kha pawl an rak in tikah nu le pa an rak chim ngam ti hna lo, u le nau zong an chim ngam ti hna lo. Ti tikah khan anmah inn tein an in tikah an upat tikah khi mah mah te lawng kha ka chim duhnak si lo, a dang kha amah i zeitin dah anmah tein zawtnak a rak neimi kha cu chim hau lem lo cu mu, zawtnak a rak nei ruang si a ruang kha van um ko. Le atu i tu ka chimmi cu mi nih an rak nemnemi cu cun khi tlaihhrem a va tongmi hei ti bantuk cu cun innchungkhur khar khi a simpi lo tukmi mu, kawl holh cu van tel ka duh lo tuk nain a simpi lo tukmi aa si pengmi nu le va khi anmah fale hmai aa si pengmi fale khi an ṭhan tikah khin khi te khi an lungchung tiah khin zei kan le a rak i cing ko cu keu le vukpi an ngakchia lio ngakchia te aa thatmi khi kan hmu theng lem lo cu aw kum hlei khi tumpal te anmah le mah an thei cangmi lawng khi anmah le mah an i that tawn cu mu. Le tahchunhnak cu mah te kha a rak keu a rak i cing cing i ma khan a ṭhang i ma cun a vai ti khan si le van pe rih ko ning law ma kha kan ngaihchiat caan tikah khan chim ding mi nu le pa a nei lomi pakhat bia i ruah ṭi ding mi bia i ruah ruah ṭi ding mi nu le pa a nei lomi an ve cu aw nak ngakṭah an um. Cun nu le pa a nei ko na tin nu le pa nih khi kan fale bia zei kan khi rak rel lomi khi a rak tam tuk. Fale khi atu ka chim bantuk tuan tuan ah ka van chim cang kha mu, rawl chuan tik khi rawl pek cun sianginn chiah, thil hruk cawnpiak, thil hruk aih puan te pawl cawkpiak timi lawng khi nu le pa kan rian bik ah khan kan ruah le fale he ka fa pa he ka fanu he tuzan cu bia kan i ruah le timi khi a hmang lomi khi kan tampi lai ti khin kai ruah. A um zong an um ko le natin a ummi fale nih khin cun khi tluk khin a chuak le lo ti khin ka van ruah ko cu. Le mah tikah khin a biapi bik cu khi nu le pa he bia i ruah cu kha a biapi tiah ka ruah. Cu tunai na hmasat deuh ah khi zeitin mah kha mah bia kha van fun ning law a dam mi mu innchungkhur khar cun a chuak lo ah khan cu a chuak lo i a dam lo mi a rawk mi mah i chungkhar cu a chuak. A chuak i cu chung zong ah cun naite Facebook ah pakhat ka rel mi ah zuat ah pastor pa bak a innchungkhur khar he a nupi he a fale he cun a member he a ṭhu a dir liomi pastor pa bak a nunnak ai la ve hoi. Le makha Biaruah hoi zong a ngei. Cun pastor zong a ṭuan fawn. Tunai na van chimmi kha te vei ah na van ka hal kha aw. Nutung patung an i lakmi kha te tiah. Si. Le nutung patung timi khi keimah ka ruahnak khin an background khi kan zoh tikah khin mu nutung patung fa zong nei cangmi bak do an nunnak an i la cu mu an fa hna a no tete mi an si rih cu mu le tikhin makhi tahchunhnak ah nu nih nutung nih a nunnak aa lak cun a pasal ruangah a si lem la lo ka ti le atunai kan chim bantuk a rak keuh mi te a rak i cin mi te kha a um a um le kha kha a keu i a zungzal in khan a thei kha tlai lem lo cu a cheu cu an keuh khan a thei an tlai lo a dang khi mah a kung kha ṭhat lonak kung kha mu a thi zong thi kho men ni si kha ti a thinak ding khan cun sia a kung evan chim bantuk Pathian bia an rak thei an nunnak aa thlen hei ti bantuk ah khan cun tampi a vei kho men na tin kha pawl tete kha a rak i keu cang tikah khan a rak ṭhang a rak ṭhang le cun nu le va zeikin le simpiat lonak nih a van bet chap ah khan ti khan aa phua tiah khin ka ruat. Ti si ahcun fa te a ngei in hnuk a dinh cuahmah mi nih zei ruang ah dah ai lak hnga? Le makha nai ka chim bantuk khan si ko. A rak keuh tikah khan mu khi cucun mah cun atu mah kha tunai si a kung chim bantuk in a rak ang rak ngandam lo mi zong si kho men a lungthin mental vei illness a rak nei mi cu mu kan rak thei lo cu ya cu cun Laimi cu kan i thatin zeikin tile ani cu mental illness a nei ti bantuk kan i thei bak lo cu cucun kan history kan zawtnak history man khi atu man ah siatling vaya rangkun na va kal lo na zawtnak va check te eh hau lo na ti ko la cu le zei ruangah cun kan kan zawt tak luang khin i check kan hmang kan sining hi kan i thei bak lo le tu chut ta chun atu nau hnuk a din lio bak mi nih a nunnak aa lak timi kha Si a fa te zawn a ruat hna lo maw ti bia kei hmanthlak te ka zoh hmanh ah ka nau ngaih lawng te ka duh cu mak caah khan khi fa te bak i ngaih ko mi i kha kha a fiang kan tuk ko kal rua dak khan ding ka ruat kha ya cu tunai ka chimmi khan a fiang tuk ko rua tiah ka ruah ya te cun kha fate a neihmi kha a ruah khawh lo tiang khan mental illness a neih khawhmi se pakhat kha kha an theih lo mi kha se zei ruangah an theih lo cun chungkhar biaruahnak ding zong kha rak neih lo ruangah khan se le chungkhar biaruahnak neih lo cun na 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 hmaan ma hmaan lo timi khi na chung le pawl nan i thei lem le lo cu mu le na ruah hna lo ahcun Ti si ahcun nuva nu ai lak si cun pa san tlaih lo pa ai lak nu a nupi san tlaih lo zong si khawh salai cu timi kha cu kei cu zakhat ah zakhat pom lo oh salem lo zei ruangah ti cun mekhi cu tumpal lawng khi a si lai tiah ka ruah tumpal ti cu mu tahchunnak ah nangmah kha nupi na nei na van i nuam tuk cang ka lama tahchunnak nangmah kha nupi na nei na nupi kha a history hrimhrim kha kha bantuk khi innchung kha a dam lo tuk mi rak ṭhang mi si le kha bantuk a dam lo tuk mi na rak ṭhang mi si lo le amah kha a rian ṭuannak ah innchungkhar cu ṭha ko na te a ngakchia din ramdang hna a va um tahchunnak ah mu le ramdang hna a va um i amah ten rian a va ṭuan i khi a lung khi a rak bei ngai cangmi kha rak si seh law khan na nan um le i nan i daw ko na tin zeimawzat te ruang i nan i sikmi nangmah hmanh nih sualnak tampi na tuah lo mu nu le va cu kan van i si pah tawn lengmang tikhan kha sikmi kha fak tuk in a ruah khawhmi si zei ruangah ti kha a chung i vawlei kha si a vawlei ca ruangah khan si ti khan ka ruat le tahchunhnak ah pakhat pa atu nai ti ah khan vei ah ka rel i Ethiopia pa ti si ani cu vei khi si timbaw lai mi khi si vei khin timbaw lai le khi zeitin le cucu a rianṭuan khi ai khat peng ai khat peng ai khat peng nifatin te mah peng mah peng si khan ka celh bak lo i nunnak ka lak ti ko cu le kha bantuk zong kha van ruah ngai ding khi cu si le bia chim awk ka nei lo te bia ruah awk ka nei lo te le mah kha si ka lawm kan pe ṭhan te le Siapa hi ti ko tunai cu nih vun chimmi ah khan a hmaan. Natein khan thil pakhat si kho rihmi cu nu pakhat fa dinh liomi aa that nan ti kho. Behind screen ah thil pakhat a cang khomi si. Maw a va nih theih a duh lomi maw a duh lomi thil pakhat ma tuah sual maw? Mipi nih a sining he aa tlak in va theih hnga lo ding thil pakhat a tuah sual he emotion pakhat tuah sual aa that khomi si. Him phun kha an um. Cu Pa zong um, nu zong um. Aa thatmi hi tam deuh cu zeihmanh si lo. Thil pakhat khat khual an sualmi Thuhmi te ngaih ruangah. Thuhmi khual an sualmi kha khi zeitin ti lai fak tuk in an ruah sual lengmang. Bana bia khi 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 ti ko silo fa an huk a dinh lio ah pa pakhat zong phoh pian ko lai nu pakhat. Mo phoh pian ko lai mah kha a tuak than a va nih theih lai a ṭih ruangah thazong a that kho phunphun si kho khi phun cu nu le va hi tuchan chinchin cu hi kan chim cu sau tuk le zei ruang te cun family timi duhnak timi a tel lo zei santlai lo timi khi counseling topic khi va kal than lai. Laimi nih Khi innchungkhar kan timi hi nu le va kan i um lai, raw kan chuang lai, raw kan ei lai, kan it ti le fa kan ngei lai. A caan zat ka rian kan ṭuan lai timi ruahnak he innchungkhar kha a derh mi kan tampi cu mah nak a thuk deuh a kaumi thil a ra tam tuk timi kan ra thei lo. Khi vialte khi vialte ra tlinh dih ah khin i duh duhnak le i dawtnak hin biapi cio. Mah a um lo cu khi vialte tlinh khawh si lo. Duhnak dawtnak aa tel lomi innchungkhar cu lungrawhnak nih a tei peng ko hna lai. Tei peng harnak an tuam paoh ah an i si lai. Ṭhatlonak an tuam paoh ah buaibainak a chuak lai. Thil pakhat an lo ah an buaibai ko. Donghnak ah thil ṭhalo tete tu khin tunai chim tu phun zong nu lo nih that nin te nu le va nih that nin te thil pakhat an tuahmi cu um hrimhrim. Cucu lungzawtnak zong a si pin lei ah maw an nu a vapa theih lo kan khual pakhat a sual maw a nupi theih lo khan khual pakhat sual maw hi te ko sia tling tu he. Mah chia cun mah cu nanmah doctor lei in nan hei hmuh ning. Atu doctor lei ka hmuh ning khi si lo, family phunphai nan ca khi mah khi ka hmuh ning khi si mu. Doctor lei kan ti tikah kan nih cu zin te le khi system medical lei minung nih khi mah hi zawnnak mah hi si le mah si hna le timi a cawng mi kan si mu. Khi cu khoika university hmanh na cawn um lo mu. Khim kha cu khoika university hmanh zong cawng theng lai lo. Tahchunhnak, thil ṭha thil ṭhalo tuahmi ruangah phunnak a ngeih ruangah te. Oh, si kho mi si. Si kho. Si kho mi si cu. Tu hmanh hi thil ṭhalo kha makhat si lo, pakhat te thil ṭha a tuah bak ko mi kha u le nau nih khi lawmhpi lo, theihpi lo. Vai u le nau nih khan thil ṭha a tuahmi kha lawmhnak lei si loin chiatnak lei in he an ti a lungfah ruangah thil ṭha a tuah ko bu zong a si kho mah ko lo mi ma. Nu mah mi pa kha u a nau cung khan zeitluk dah khi ruahchannak aa ngeih timi khi um. Keimah ka singa khi sia cung unau kan singa hai ka bochan tuk, kamah pahnih lawng unau kan si, nupi zong ka ṭhi lo, zei a ka rel lo phundang nupi fa ka ngeih ko ka unau nih pakha kan ti khan cun khi ka ruahnak he ka nau nu ka unu ka upa cungah ka bochan tuk, amah um lo hin cu ka nunnak a si kho lo timi tiang ruahchannak ka ngeih lo cun zei zei a ka rel lo zongah thah nun ti tiang cu ruahnak ka ngei kho lo. Minung pakhat kan duhmi hna, kan ṭihzahmi hna, kan tlaihchanmi hna, ka nunnak ah hi pa hi nu hi a um lo si kho lo timi thil minung pakhat pahnih nih kan cungah lungfahnak an tuah hnu lawng khin phun thil ti hi chuak cu. A ruang cu a va tam. Si si si, a va tam pin na ti mi zei kan rel theng lo mi hna nih zei tik a kan ti zong zei kan rel ve lo. Mi zei kan rel taktak mi hna nih zei a kan ti mi khi lungfahnak a chuah ruang him tha a nun ne ka nun san tlai ti lo eh, i thah cang ning law, i nong cang ning law, zuang cang ning law ti chuahnak si ko cu lo. Pakhat cu ten vei khi zong khi pa le a ruang tampi si mo, phung chimmi cu pakhat si ve le tunai ka khi kan van chimmi zong cu a ruang lawng ti kha si ko ve. Le khi pakhat cu ka ruat na cu vei kan ti le attention lak duh mi mu, mi nih van ka thei hna seh timi si lo le mi nih khin tahchunhnak ah amah mah a lungfahmi pa, a lungfahmi nu nih hrimhrim nih khin a lungfak ve seh timi khi ruang lawng khi tampi a va si kho men ko tiah khin ka ruah te. Lai Laimi kan phung lei na tu khan vun chim i tikhin tikhin a kal ti zong a chimmi khan um pa i tuan deuh ah khan le phun le vei kha aa pehtlai theng lo ti kha kan ti. I cheukhat cu phun hei ti tikah anih phun cu Khi ni ken an khi bantuk ko kha a tam ngai. I annih phun cu cawtlaih an kal hri ni ken kan dawi hna ti bantuk an um pah, an um pah theo. Khi bantuk khi aa pehtlai maw asiloah khi Lai Lai kanmah te Laimi ning Lai phung ning in hlan lio ah ta khi bantuk hi a rak um ma? Atu zapi nih kan thei lo ma kha kan in laklawh debate bantuk kan i tuah lengmang. I a cheu cu an sir deuh ko. Tahchun ah percent in kan tuak ahcun za chungah 70 cu an kal deuh ko ti bang kan ruah atu tia kan lungput ah hin. Mah na kha kan Lai phung lei kan pa le nih nan nih nan hmuh ning, kan u le nih nan hmuh ning a si hrimhrim lo ti maw nan ti lai? Tlawmpal cu aa pehtlai ngai ko ti dah nan hei ti ve lai ti kha bantuk thi le sa lei si zongah phun lei a si zongah phun khi kan nei cio cu anih phun cu cu bantuk, annih phun cu cu bantuk te khi kan nei bak hna cu kha bantuk te khi mu mah bantuk in khan annih phun cu phun te bantuk pawl kha a um maw, a um hrim maw dah, chanthar minung nih kan phuah cawk mi hna si ma timi te kha te kha. Se Laiphung ah mah le mah aa thatmi cu hote dah an si? Annih phun an si deuh maw, annih phun an si deuh maw ti kha na biahalnak si rua. Phun hna na kal maw? Aw, phun hna na kal maw? Hruai hna na kal maw ti kha si. Kan na kan zoh dingmi cu Lai phung ah mah le mah hodah aa that timi hi zoh hmasa cu a hau. Kan Lai tuanbia ah mah le mah hodah aa that tawn ti hi kan hun zon ṭhan ti kan zoh tikah phun annih phun annih chung cu an i that timi hi Laiphung pakhat men um lo. Cu phun an si ruangah annih hi mah le mah aa that deuhmi an si ti hi pakhat men um lo. Atu in ruahnak kha cu Laiphung in cun aa palh bak mi si. Cun a pahnihnak ah hodah aa that timi ah hin cun Lai tuanbia le Laimi sining kan hun zon ti kan hmuh khawhmi cu mifim fai lo deuh hi cu ni that. Mifim fai lo deuh hi aa thatmi an tam. Si si si. Mi chuap chap, mi tlamtling lo deuh. Si si. Kha khana pawl kha anmah le anmah an nunnak aa la deuhmi a si. Phun he aa pehtlai lo. Atu hin a ke lampi a hrut pa an vak na an i that bal lo cu mu. Catang sa ngai hna an i that hoi cu ti man tu kha ti khan tlawmpal ti kha man kan vei chih lo ma. Si Lai phung ah khan cun han lio Lai phung ah cun catang sang rak um rih lo i ti. E catang sang le lo khan rak si lo. Kan tuanbia sining kan zoh khan cun a chawpchap deuhmi a tlamtling lo deuhmi he aa thatmi cu an tam. I tu chanthar kong hi si loin mu. Tu chanthar ah cun sibawi te cawnnak le zong mah kha um cu chim kha lungretheihnak tam deuh a tongmi kha aa thatmi tam deuh ko hnga chanthar ah cun. Natein Laiphung Lai tuanbia ah cun kha si lo. Mi chawpchap deuh tu hi aa thatmi hi an tam ti kha kan hmuh khawhmi a si. Jesuh tu lio i a lar ngai kan ti lai cu phun in a kal deuh ko eh tiah chanthar mino deuh nih ruahnak cu a hmaan bak lo tinak si cu. A palh bak. A palh bak mi ruahnak si. Kan lawm. Ti si ahcun atu ah hin a tam ngai mah le mah nunnak i lak he hlan chan ah a um lo tiah na van kan ti tikah hin hlan chan dirhmun atu hi van i chia ta law hlan minung in atu atu minung dah zeitin na kan hmuh hnga a kan hmuh hnga khi ruahnak hmaan lo a kal sualmi ti phun khi mah hei kan ruah hnga zeitin dah hei kan ruah hnga? Si. Hi bantuk phun i hmuh ning hi a um. Mah le mah nunnak aa thatmi cun sarthit a voinak kan chim le Laiphung deuh kan chim si cun sarthit a thimi hna hi hmuh ning hi a um Laiphung ah. Si. An nun lio i an hmuh ning hna lawng si lo. An ruak cung i an zohkhenh ning hna ding i phundang in an zohkhenh rih hna. Cu hnu ah an thih hnu an thlarau tiang ah khin zumhnak a um ve rih Laiphung ah. Cucu he a si. I mah cu a tawifiannak te na van kan chim kho hnga ma? Siseh kan chim khawh le. Laiphung ah mah le mah aa thatmi fawinak in mah le mah i thah timi le sar thih timi hi ka cawh lengmang lai. Si si si. Ka chim kem tawn lai i kun ruat thiam te u law. Sar thih in a thimi hna hi Laiphung ah zeitindah an hmuh hna ti ahcun a pakhatnak ah tongh chia an tong duh hna lo. Mah le mah aa thatmi cu tongh phung an si lo. An thil zong thlen lo, zei zong tuah lo. Mah le mah aa thatmi an thil an thil kan nih Laiphung ahcun kan i ruahnak ahcun aa thatmi hi a thimi paohpaoh hi holh ṭawl phung si. Si. I mah le mah aa thatmi sarthi a thimi hna hi mah chungkhat nih tu nih cun zeitin dah tongh lo pi cun hei si khawh hnga maw? Cun mah chungkhat deuh nih khan cun i thawng tawn deuh ah. Sihmanhsehlaw pakhatnak ah zapi nih a thimi paohpaoh hi tongh phung si lo. Tongh chia an si. Zei ruang dah tongh chia an si ti si ahcun Laimi nih atu i sibawipa nih a chimmi te ah khan Laiphung te a lut aa tong. Cu aa tongmi cu Laimi nih sarthin a thimi mah le mah nunnak aa lakmi zei ruang dah an tong hna lo ti si ahcun zei ruang dah a thih ti khan zoh. Zei ruang dah a thih ti si ahcun hi pa hi nu sarthin a thihnak a ruang cu a sual ruang a si. Cucaah zingnu nih a lehrulh an ti. Cucaah cun cu zingnu nih a sual ruangah zingnu nih a lehrulhmi a si tikah tongh phung si lo. Kan tongh si ahcun kannih zong kha kan thur ve lai ti si. Cun pahnihnak ah an ruak an hum hna lo. Ruak an hum hna lo. Tawinak in chim si ahcun mu. Pathumnak ah an ruak kha an hngah hna lo. Ruak hngah timi mu an hngah hna lo. Cucu a ruak hngah timi cu sathah in hngah cu le pawl kha te pawl kha ṭhutpi le ruak kha si. Cun a palinak ah an ruak kha khuachung a luhpi phung si lo. Khuachung aa thatmi zong ma. Khualeng aa thatmi. E khuachung aa thatmi tu kha cu a lut cia si cang. Chuahpi phung si lo ti si lo. Cun panganak ah sar thih in a thimi hna cu hawi sin an vui hna lo. Sar thlan ah an vui hna. Hakha i sar thlan hi Hakha khualun i sacum cerh khi si. Cun a vui hnihnak i Hakha i sarthlan hi Haithlan bungki bungkung pawng i nitlak lei kam khi Haithlan kam khi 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 sarthlan a si. Orhlei kam khi Raise thlan timi khi si. Cucu Hakha nih kan ngeihmi. Cucu sarthlan si. Cucu Laimi cu kan i vui tikah thlan kan ngei lo. Thlan dang ti kan ngei lo. I kan thih tikah kan inn kan inn chungah kan inn kan dum hau chungah kan i vui. Kan dithla tang kan i vui, tumbut ah kan i vui. Khakha dum chungah kan inn hmun chungah kan a vuimi kan si. Sinatein sar thi in a thimi le mah le mah aa thatmi hna cu sar thlan an vui hna. Oh. A dang te ah. Cun kha bantuk in khua chung an lup in inn chung an thih sual an thih thih sual si lo mu thih hramhram ka si mah le mah that an thih a si ah cun an inn kha thianh a hau vok thau in siapi in zu in khai an inn kha thianh hrimhrim a hau a thur Ti si ahcun na bialak ah inn i kan phunphai ah khin an chim tawnmi ai awkmi an um si ahcun ṭuang bak kha an bauh i a tang ah khan vawlei an cawh i takhan an vui beh hna ti kha ka theihmi si fawn. Atu na van chim tikah khi sarthlan ah kalpi si na van ti tikah zeitindah mah cu kan theih ning maw a van den deuh hnga? Kan tuan kan bia hram thok ti ah khan Laimi phung ah hin sar mah le mah nunnak i lak timi ruahnak hi rak um lo. Sihmanhsehlaw atu chim bang chan li nga lio ah khan atu kan mah chan in chan li nga lio ah khan Hakha in a rak i that men amah le mah aa that men cucu fawinak cu kum za le kum 30 hrawnghrang hi si hnga atu in hin cu mu a liam ciami kum za le kum 30 kum za le kum 50 hrawng a si hnga an kan chimh ning ah em dik ka hngalh mi si lo cu ahcun pakhat aa that aa that i ngakchia aa thah ning cu hitin a si Annih kha chungkhar pawl kha chaklei an ṭhu. Cu lio ah cun ngakchia pawl kha ah na pu va zoh tuah tiah an ti hna. Na pu va zoh tuah zeidah lawh an ti i an lung a hring. Zeimaw pakhat kha tuah sual lai ti kha an ti. An va zoh tikah cun ngakchia nih an va hmuh tikah cun innchung kan bak ah a rak i thlai. A rak i thlai i ngakchia nih an va zoh. Cu ngakchia hna nih an chimmi bia cu an va kah i ka pu cu a dir zengzuang ko, a dir zengzung ko an ti. I a holh lo, a cawl lo. Cuti cun a dir zengzung ko. Cutikah upa pawl nih an khuaruah ah zei si zeidah cang a ti va tlik hnawh tikah kaan ah a rak i thlai. A thi. Hri a rak i awk. Mah le mah a rak i that. Cu tikah ah kha an ti. Cu hna nih cun an lakmi cu vikhatnak ah cu inn i a tang vialte cu an bauh dih. Tongh phung si lonak a zawn kha mu. Cun inn tang vialte kha an bauh dih i inn cheh dih. Cun cuka zawn a thlainak zawn bak te ah khan khor an cawh. Thlan khor an cawh. Thlan khor an cawh dih i cu hnu ah zei an tuah rih ti si ahcun lekmalek vok an thah colh. Vok an thah colh i cu vok an thahmi cu zei ruang dah an thah ti si ahcun thianhnak ca si phun khat. Cucaah cun kha mah ti an vun tuah dih hnu ah khan a za cang kan khor kan cawh dih cang an ti tikah cu kan cun an kaimi pakhat cu hri kha tongh lo a pheh. A pheh tikah cu khor chungah cun a tla. Cu khor chungah cun ahohmanh tong loin cuka cun an chilh dih. An chilh beh dih i cuka cun an vui. Cu an vui dih hnu ah cu inn le lo zong cu an ṭheh beh dih. Hi hmun hi a thiang lomi si, a ṭha lomi khi bong a um ti lo an ti i an ṭheh dih ti kha a liam ciami chan li chan nga chung i kan rak hmuh khawhmi fawinak keimah ka theih tawk le ka hlat khawh tawk a voikhatnak mah le mah nunnak aa lakmi Laimi tuanbia khat. Ti si ahcun na van chim tikah zeihmanh zong ka ruak kha aa hum lomi zeihmanh ka ruak kha aa sunhsak lomi kha a van lo ngai. I an ka chimhmi ah ka theihmi ah a sangha ma sangha lo ka thei lo. Tucun na van kan chimh fian lai i hlan kan pipu chan ah hin mah le mah nunnak ai lami an um i a ruak an ṭah si ahcun a ṭaptu bak kha sipi in liam te hna ti kha khi dan an tat hna ti kha an chim ka theih cu kaa palh si sual hnga maw? Pupa chan ama. Oh, hlan chan ah an ti ko cu. Zeitik chan hrawng ah? Ka thei lo. Khi i thahnak timi hi maw mah le mah i thah timi Laimi tuanbia in zon a hau ve mi cu naite kum 50 kum 100 kar hrawng hrang i kha pupa chan le ti duhnak kha si maw si lo ka hngal lo. Hlan hlan chan ka ti ti Khrihfa kan chan hlan chan paoh hei tuak ko la. Khrihfa kan chan hlan paoh paoh. Hlan paoh kha. Khrihfa chan hlan kha tu cu a fawinak Lai phung kha. Atu khi khi Lai phung ti do si khi. Caah khan Khrihfa kan chan hlan paoh cu Lai phung kan si ko. A fawinak kha takhan van tuak usih law. Takhan an ka chimh tikah khi a ṭap mi num bak sin dan tet hna ti si cu. Cu tikah mah hna cu kaa theih peng hna si sual hnga maw? Thihnak kong le sarthi i vuinak le i tonghthamnak kong ah hin kannih Laimi cu kan phun aa dang dih. Hakha nih lam phun a ngeihmi le Senthang nih lam phun a ngeihmi zong khi aa dang. Si. An thlan vui ning le an thlan cawh ning zong aa dang. Khati khan phun kip kha aa dang i cu na chimmi te cu ka theih ve. Cucu keimah nih cun ka tonmi le ka hlatmi cu si lo. Sihmanhsehlaw a ṭapmi cah phung zong si lo an ti. Si. I cun cu a ṭapmi kha cu siapi an liamter hna an ti. Siapi an hei liamter hna i nan thianh lai khua nan thianh lai nan thuh ti kha a si ti cu an chimmi cu ka theih ve na tein ṭah tiang tiang kha cu si si ka van fiang tein ka hngal lo Lai phung ah. Ti si ahcun a fawinak in Lai phung ah hin atu cu tuan deuh chen le ke nai chen kha van um ko hmanh selaw Lai phung hi ta ko selaw mah le mah nunnak ai lami hi a fawinak kan chim si ahcun mi lo bak a hmuh hna tinak si lai cu. Cun khi tongh lo phun, ṭih phun, kaltak phun, cun khi mi kan si ti rua lo ti hmaikhap lo in um mi dirhmun tiang innchung khurkhar zong an i ruah tinak sangha cu. Lai phun nih an rak ruah i sa cu sin. Khi kanmah hi zeihmanh khi kan salok an nih chung tiang hna khi an i ruat sual hnga ma? Chungkhar nih ti ko. A thimi innchungkhar nih an i ruat lem lo. I atu kan chim bang kan Laimi tan deuh tuanbia kan zoh tikah a thimi hi aa that le mah nunnak aa lami pawl hi mi faifim lo deuh pawl kha an si. An sian ko hna. Sian si lo. Sian tu cu si lo na mah an i thatmi kha anmah nih thah ruangah khan kanmah hi kan sual dih ve ti cu si lo. Chungkhar ningpi hin kan sual dih ti cu si lo. Sihmanhsehlaw kha bantuk thil zeimaw an chim rihmi cu aa thlai aa awk cu aa awkmi pa cu cu aa awkmi pa hri a phehpiaktu pa kha a cheukhat ahcun siapi in aa thianh lai ti si rih. A chattu kha siapi in aa thianh rih hau ti khi si. I ka chim duh atu kan chim bang khan khuakhat le peng khat le tlang khat i kan phung tete kha aa dang tete kha um ve i a si zong si kho mi kha si ka dang zong nih a hmangmi an um kho a hmang lomi kha an um kho. Sihmanhsehlaw tu in vun ka halmi zawn te ah khan cun aa thatmi pa kha aa that cang i an chungkhar vialte kha hrung in an um ti cu a phung a lam si lo. Tu hlan chan kan hei ti tikah Lai phung kan rak um lio Pathian kan theih hlan tu ah khan mah le mah i thai rak um deuh lo tinak cu Khrihfa kan chan hnunak in hin. Cucu ka hmuh ning bak si. I asile biaknak lei in tah mi hi at nihin ni kanmah le kanmah kan i thahmi ah hin zeitindah kan i fimtawl ah a ṭhat hnga timi kong he nihin ni ah amah le amah aa thatmi zong khi hawi kil ning tein kan ti lai cu i fim i ruak zong i ṭhutpi si sa zong i thah si cun thlan zong ah i fim si cheukhat hna cu an thlarau tiang Pathian sin apmi zong cun va um i hi bantuk a si tikah hin biaknak lei nih tah zei dirhmun dah kan dirpi a ṭhat lai timi mu na lungchung na siar ni na atu hi kan tonmi hi a thok ka nun lawng si kan ton cuahmah lai minung zong kan karh chin lai kan ton cuahmah lai tikah khan biaknak lei in tah zeitindah kan i fimtawl a ṭhat hnga timi na ruahnak te kha vun kan chim ve law. Eh, ka lawm. Biaknak lei kan ti tikah Khrihfa lei kong kha ka chim duhmi si ti kha vun langhter ṭhan ka duh i cun Khrihfa lei kan ti tikah Judah miphun lei kha a vai pehtlai ngai lengmang. A ruang cu Judah miphun chungin Khrihfa sinak kha vun chuakmi hei ti ko sih. Kha bantuk si tikah Jewish historian Josephus nih a ṭialmi pakhat cu zeitin a si kan ti si cun hi amah le amah aa thatmi hi cu nitlak hnu lawngah an rak vui tawn an rak vui tawn hna te. Chun ah hawi vui caan ah vui a si lo, nitlak hnu bak ah vui a si tiah Josephus nih a chim. Cun AD 561 ah khan Braga Council an rak tuah i ca cu an rak ṭial lo. Natein cu ah biachahnak bantuk an rak ngeihmi cu zei si kan ti si cun mah le mah aa thatmi cu hawi vui bantuk hawi dang bantuk in vui si hlah seh, cun thlacam piak lo siseh tiah an rak ti. I cucu Khrihfa Khrihfami nih mu Khrihfami nih council an rak tuahmi Braga council an rak tuahmi ah an rak bia bantuk an rak chahmi ca cu an rak ṭial lo. Natein biachahnak an rak ngeimi si tiah ca ka relmi um. Chim duhmi cu hawi kel in an rak vui lem hna lo ti kha a fiang. I kannih chan belte cu tu na chim bantukin hawi kel in kan i vui ko. Thla zong kan i campiak ko. I khalei kam ah a ṭha ngaimi a lo. Natin keimah ka hmuh ning si ahcun innchungkhar hnemh cu kan rian bak si, pastor kan rian si. Innchungkhar innchungkhar a kaltak mi hna cu kan hnemh hna lai. Pathian bia in kan cawnpiak hna lai. Amah belte cu a thimi mah le mah aa thatmi a thlarau a kalnak kong kha kan i ceih tuk lo a ṭha. Tam tuk kan chim lo a ṭha tiah ka ruah. I khuika ka kal cu kan hngal lo. Cucaah an innchungkhar cu ṭha tein kan hnemh ko hna lai. A vui zong kan vui ko hna lai tein an thlarau kalnak kongkau tu ahcun tam tuk chim lo ṭha tiah ka ruah. Cun pastor nih hman dingmi biafang pawl zong kha tlawmpal cu tuaktan deuh hau tiah ka ruah. I capo biatak ah an chimmi ka theihmi cu voikhat cu mah le mah aa thatmi kha pastor pa nih a vui an ti. A vui i anih cu a pa sinah a kal cang tiah a ti an ti. I a fiang ngai cu a pa sinah a kal cang ti tikah aho pa kha kan hngal lo, a chim lo. A pa kan zong si kho. A pa kha phundang a dang zong si kho. Cu tikah pastor pawl nih kan vui tik hna ah biafang tlawmpal cu tuaktan pah hau tiah ka ruah. Vai ṭha tein cun tuah ve ko i cun thlan tiang cu vui ding ah na ruah ko. Asinain biafang tu a thlen ding. Kha na ruahnak si. Chim duhmi cu chungkhar ṭha tein kan hnemh hna lai. Cucu Pathian bia, bia in kan hnemh hna lai. Hmaan amah belte cu mah a thimi nu a thimi pa a thlarau kongkau hna ah khi zei ka ti la fiang tuk in kan chim lo a ṭha. A ṭhat a ṭhat pek a chiat pek ah a ṭha lei kan chim si cun mino nih kan i cawn dih lai. Voi khat zong ah Facebook ah nan rel cio ko lai. Hlah su an timi pa min deu si lai ta fiang hlah su an timi pa nih a ṭialmi ah Facebook hin mah le mah i thah kong hi tar ti hlah u. A ruang cu hi a sunglawi tukmi thi ah an ruah cang hi tiah a tarmi nan nan hmuh cio ko lai tiah ka ruah. I mah le mah thahnak kha a sunglawi tukmi hna kan ruah sual ti ka phan um. Ma cun ziah poi ṭung lo mi hi ziah vanram pei kainak si ko hi tuan ah thi pei ṭha ko hi tiah tinak fawi te. Cucaah pastor pawl nih keimah ka ka hmuh ning dakaw biafang hna zong hi tlawmpal te cu tuaktan deuh a kan hau. A ṭha pek a ṭhat a ṭhatnak si zongah chiatnak si zongah khi a tam tuk chim lo a ṭha. Anmah chungkhar hnemtu kha kan rian si ti khi ka hmuh ning si, ka duh ning si. Si biafang pawl kha te vai bulletin i khat solo biafang thleng usih tinak hi ma na vun duhnak si hnga tinak ka ruah pa e a chunglei thilri tete kha te ma na ni na kan buai ngai mi si ma kha e nangmah nangmah zong khi tahchunhnak ah Khrihfabu a ngan ngaimi member thong ah a ngeimi an senior pastor hna si law asiloah zumhnak lei a kan hruaitu GS hna si law zei bantuk hin na hei kalpi ve hnga? A bulletin pung hmaan te ma a kal ko lai i hawi kel ning dah a kal ve hnga tin kha zeiruang cun Lairam cu Khrihfa nih hruai deuhmi le kalpi mi kha a si caah khan kha bantuk tete kha zeitindah na hmuh hnga ti kha nangmah dirhmun te kha theih kan duh si. Ka lawm. CACC le an um ko natein kan nih Laimi cu lumhmuh zi kan ngei. Cun innpa chakthlang he khua sami kan si. Cu tikah kan lumhmuh zi kha a dang tiah va chiah awk ta ṭha lo. Hmuh zi te ko lai holh khan. Lumhmuh zi ti ko. Hmuh zi. Cu tikah hnemh lo ngaingai, pumh lo ngaingai vun umpi ding ahcun a har har ngaingai. Amah belte cu atu ka chim bantukin a thimi kong kha cu chim lo bak chim lo awk deuh a si tiah ka ruah. Pumhnak cu kan tuah ko lai, kan vui ko lai natin a kalnak ding lei tu kha cu kan chim tuk lo a ṭha ti tu kha ka chimnak si. Cu lo ahcun na bia amah le amah aa thatmi chungkhar hna pumhpi lo hna kan um, vui lo hna kan um si cun an ngaih dong chia lai. Khalei kam ah chungkhar tangmi caah a ṭha lo tiah ka ruah i a thimi kong tu kha ceih lo deuh a ṭha ti tu kha ka hmuh ning si. Kan i lawm. Mah kha va si law chungkhar lei nih tahchunhnak ah biaknak lei nih khan khi bantuk kha hramh deuh lo vei zohkhenh deuh lo khin va um si law chungkhar lei ani mu chungkhar lei sining dirhmun in hin zeitindah Lai holh bantuk Kawl holh bantuk nan khan sa hnga te nan thinlung ah um hnga a an tuah ve hrim ding si ko ti maw nan ruah hnga timi kha chungkhar lei nan lungput nan dirhmun te na kan chim ko. Na van ti dan cu hri auk mi vialte pusa piuh ding ah na van ka Hri aw theng hri aw theng si lo hin aw mah le mah a that mi si zong an ding ko hnga te aw si si. Chungkhar vialte ai in na van ka chim Aw si si chungkhar ai aw. Kan chungkhar ahcun sitar cu ka van duh lo ngai te. Natein a bianabia tahchunhnak ah van si sual hna sehlaw ka duh bikmi kanmah kan hawile zongah a simi an um ko i mu. Kan hawile ai aw tu khin van chim khi sisehlaw pastor pawl nih hnemh ding timi duh le duh lo timi khin van ka hal duhmi si ko lo maw? Pastor nih vun dai thlanh deuh cun hawi kel ning khin vun ruah pah lo khin vun um sehlaw ya kanmah chung kan kan ngaihchiat lio ah ti bantuk hnga maw? Vei khi si keimah pumpak ruahnak ma na van ka hal duhnak si lo le chungkhar pawl vialte ai ma chungkhar ai aw in chungkhar lei nan dirhmun chungkhar kong sa khan te zapi zong na ai aw chih ko cu nangmah na hmuh ning nan chung cu nan tong la cu kan chim ngam bak lo. A chim kan chim duh lo. Ka hal duhmi he vei khi zeitin le mah le mah nunnak i lakmi kong ah i kan zei pastor kan hmuhnak khi va si la cu te. Le matikin cun khi cu vei ka duh ka chim ka duh lem lo. Chim ding zong khi um lem lo ya ti cun pastor timi zong cu mi dang cio an si. An i khat cio lo. Siapa nih khin a pom lo. A fiang cu mu tunai a van chimmi a pom lo. Keimah pumpak ka zong nih ka pom bak lo mah le mah nunnak i lak he. Sihmanhsehlaw a dang sayapa nih khin di a dang khi pastor pakhat nih khin a rak pom pah bantuk lam pom lo pah bantuk rak si kho men cu zei bantuk si pastor dah kan ton la timi khi kan hei thei lem lo cu aw le khi zeitin le pastor pakhat nih khin a kan hnemh ding hrimhrim si timi khi cu ruahnak ka nei lem lo khi cu. Si kan nih Lai min tam deuh kha Khrihfa kan si ka ti. Atu i Mah cu keimah pumpak ka ruahnak si mu. Le hi hi kan tong cang hi pastor pa nih hin kan hnemh hrimhrim seh timi ruahnak khi cu keimah pumpak nih cun ka nei bak lo. Ti si ahcun atu na van chim dan in cun phun dang deuh in system phun dang a kal zongah kha cu okay ding sanga tinak se hnga cu. Zei bantuk phun dang? Atu kan chim atu atu kan kal cuahmah mi kan dirhmun in hin phun dang deuh kan si zongah a poi lo ti kha na chim duhnak si ma? Na fiang kho lo vei si. Cheukhat cu zu a zuarmi chungkhar cu an ruak zong kan vui lai lo timi te hna an nei cu cheukhat tlang le peng cu ti ko si te biaknak cu cun tahchunhnak ah amah tein aa thatmi mah le mah thah amah te aa thatmi hna cu an ruak zong kan fim lai ti khi Khrihfabu biaknak nih khin hei ngei u sih law hei ngei u cu tining cun zul ko u zeitin dah nangmah nih chungkhar ning khin na hmuh hnga bu dang pastor man auh hna hnga bodah lei dah na auh hna hnga i na kan fim tawl ko ti bantuk hna na ti hnga mu? Vei vei khi ti chungkhar lei kan hmuh ning khi kan ngaihchit lio ca khin. Se se vei khi se chungkhar lei khi zei kan ti la. Tu cu nangmah hmuh ning te ka chim ko. Te nangmah hmuh ning te ka chim cang ko lan a fiang lo nan ka te phone la tu he. Mi hmuh ning kha siapa siapa chimmi kha ka pom. Zei si cun chungkhar cu an hnemh ah ṭha. Keimah nih keimah pumpak nih cun kha a kan hnemh ding kha kai ruah chan lo si lo maw? Natin chungkhar an hnemhmi kha a ṭha tiah ka ruah. Na va fiang ko lo maw? Le kai ruah naa ruahchan maw na ka ti cu tunai hmasat bik ah na ka halmi ah khan kai ruahchan lo. Keimah pumpak ka sining ahcun an kan hnemh hrimhrim hau timi ruahnak ka nei lo mu. Natin midang vialte ca van ruat usih law a chungkhar zong cu keimah lawng ka si lo cu aw. Midang ka chungkhar ah khan an tampi cu mu. Le kha sin van ruah ah khin pastor te nih van hnemh khi a ṭha ko na tein atu bantukin a thimi chung i bia van i ralring u a timi kha siapa a chimmi te khi ka van pom ngai ve. Khi atu thlan vuinak le a dangdang ah khin mu i chungkhar cu i hnemh ding si, tantakmi chungkhar cu i hnemh ding si. Ya cun ka atu hmasat bik ka bia i a um cia bantuk khan mu chungkhar timi kan dirnak kha pakhat le pakhat i hnemhnak cu pastor te zong cu chungkhar an kan hnemhnak khi an rian, Pathian nih a fialmi hna rian si cu mu. Ti si ahcun pastor lei dirhmun in kan mipi, kan innchungkhur khar, kan thinlung put a dam khawh nakhnga ding caah cun a a ṭhat khawh nakhnga ding caah cun hmailei kan lamthluan hi kan zumhnak a va si zongah, cun kan kalning a va si zongah, a dangdang a va si zongah, atu bantuk tein hin nam ke chungkhur kha lei zong a van chim tikah atu bantuk te kan kalpi ah hin kan fimtawl ning kha atu kha cu a ṭha ko, a ṭha ko ti a si tikah khi pastor dirhmun in zei hi dah a ṭha bik hnga? Hi phundang van merh hna hin tah a poi hnga maw? Phundang merh ti cu Hlan lio in rak fimtawlnak khi na hal fimtawlnak fimtawlnak i zohkhenh ning kha atu cu punghman kan kal ti cang cu khi aho hmanh khi kan thei ti hna lo. Bianabia pastor nih fim si lo, Khrihfa upa nih fim phungphai khi ma. Salo pastor zong kan chim ko hna. A zei paoh zong khi kan baby chim ko hna te khan. A te seh kan chim awk Pastor hal duhmi cu hi chim duhmi khi cu thihnak a tongmi hna chungkhar cu an thi tikah Khrihfabu nih hin atu i atu ahcun Laiphung zong va buar thluahmah cang i sarthi le bantuk zei bantuk a thimi paoh kha hmunkhat te kan kan vui thluahmah hna. Hihi si lo in Khrihfabu nih ah mah le mah aa thatmi cu thatnak a si lo. Cucaah cun pastor te nih ṭuanvo lak lo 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 um seh ti khi oh ṭuanvo lak lo lo um seh, Khrihfa upa zong nih ṭuanvo lak hlah seh. Ṭuanvo lak lo ngai cu ṭha lo. Oh. Kha si seh law a ṭha hnga maw ti kha hal duhmi kha si. Si ṭuanvo kan lak lo ti theng zong kha si loin herh sila a vui zong kha kan vui kan vui men ko hna na te khan a system pi khi ai dang lai. A system pi khi thilnak cu atu kan i zohkhenh ning bantuk khi a si hnga lo. Si. Ruak kan humh ning zong, kan i tuk kan i thah ning zong khi, kan i ṭah ning zong, zong khi van kal ah khin ning ti bantuk hin kan um hnga. Cucu pastor te a tuah khawh tukmi si. Khrihfabu nih a tuah khawh tukmi si fawn. Nate kan tuah lo. Cucu tuah hna ahcun zeitindah ṭha hnga maw ti kha atu cu ṭha ṭha ko. Ani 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 chen deuh pastor dirhmun in hi hmailei kan lamthluan a ṭhatnak hnga ding caah hin zeitin kan i zohkhenh ning, kan i fimtawlnak hnga ding caah hin zei hi dah ṭha hnga ti kha. Ka lawm. Zei ruangah dah Khrihfabu nih mah le mah aa thatmi misual an rak ruah hna ti kha fian hmasa hau. A ruang cu mah le mah i thah hi sur ngaihchihnak caan um lo an ti. I phundang ka chim ahcun misual lawngte kan si. Ruak a vuimi a vui dingmi pastor zong kha misual si ko. Phundang kan chim ahcun sualnak a kham lawngte kan si. Amah belte cu misual cu i ngaichih khawh a si. Cucaah mah le mah aa thatmi misual deuh ah an hmuhnak hna ruang cu sualnak i ngaihchihnak caan a nei lo. Cucaah anih cu misual si tiah an rak tinak hna kha sullam cu si. Khakha Khrihfa Khrihfabu tuanbia ka kan vun zoh tikah mu i ngaihchih caan a ngeih lo caah misual ah an rak ruahnak ka si. I atu tuan deuh zong ka chim ka chim cang bantukin keimah zong voikhat cu kan khua mithi mah le mah hri aa awkmi innchungkhar sinah thawngṭha chim a kan thiah. Ruakvui tu cu Reverend selo ca ka vui lo. I atu ahcun hawi dang pum bantuk kan pum kan i pum ko. Natein thawngṭha ka chimmi ah mithi kong pakhat hmanh ka telh lo. Innchungkhar lawng ka hnemh hna. I chim duhmi cu a thleidang tukmi kan lo sual hnga tiah ka ruah. Hi phundang piin kan vun kalpi tuk ahcun anih hawi hlei ah sual khunmi hei ti bantuk ah kan ruah hna lai i keimah ka hmuh ning si ahcun thla zong kan campiak ko hna lai. Amah belte cu mithi kong si hlah seh, a nungmi ca kong, chungkhar ca kong kha siseh ti tu khi kei cu ka kalpi mi si. I hoi hmun dang deuh ah vai vui hna seh ti bantuk, mah le mah aa thatmi cu phundang deuh pumpi siseh ti bantuk cu kei cu keimah ka hmuh ning cun a si lem lo. Tisun Biaknak lei cu a fiang. Kanmah Lai phung lei in tah hlan lio kan pa le an rak kalpi ning tein thlan dang te hna ngaih a ṭha maw? Hi ti kan tuah thawng a ṭih zong an ṭih deuh le kan zor lai te hna khi a ruahnak um hnga maw? Nang ta zeitin dah na hmuh hnga? Hawi kel cio si ko seh ti hin ṭha bik ko ti khin man a si hnga dah? Hlan lio an rak tuahmi hi a ṭha ngai ko tiin ma na hmuh nang hmuh ning kha vun tawi te. Lai phung i an rak um lio i an tuahmi cu thil ṭha tuk si. Lai phung ah um rih usih law a dang tein vui rih ding si. Poi lo, cucu ka cohlan. Khrihfa phung i kan um cang, Khrih phung i kan um cang tikah a dang tein vui kha a herh len ti kha ka cohlan.